Hai guys, kembali lagi di keseruan Ririn dan Titi. Kita kali ini mau review makanan-makanan yang tadi udah kita beli loh. Di sini ada es pisang hijau, lalu ada sekolah dan es teh poci. Mari kita makan. Hmm. Wah, ini sum-sumnya sangat endul, you know? Ada kacangnya nih. Hmm. Ditawar. Ini es pisang hijaunya guys. Seger. Panas-panas begini enaknya es pisang hijau loh guys. Kalian harus cobain. Kan ini udah makan es pisang hijau, sekarang kita makan sembolan guys. Banget ya, rasanya ayamnya tuh kayak berasa banget. Gimana ya? Pedes banget loh. Ya, minum dulu ya. Enak banget. Ini sausnya saus tomat asli ya. Enak banget. Hah? Terus wow, udah habis semua nih. Udah kenyang juga, kamu juga udah kenyang. Ya udah, makasih ya udah ngikutin keseruan kita dari tadi. Ini dari